Menduduki urutan nomor 7. Tong, duwâ', tello', empa', lèma'. Kalè lèma'. Tenang. Anwar Pendi. Andre kalabân Misradin. Pendi bâdâ Jakarta. Din, Misradin. Misradin, Hendri, Anwar. Misradin las. Adâ'. Andre. Sè bâdâ Anwar bân Pendi, Pak. Andre, Pendi, Anwar. Pendi. Oh, bâdâ duwâ' sè bâdâ. Yuk. Sapa dah? Ta' andi' binè. Engko' buru marè alakè. Sinanto. Halo. War sè lakè' mon tadâ'. Ba, gendhâng ta' tong, no. Gendhângnga ta' tong. War, minta sèttong, wah, 50. Wah, minta sèttong 50. War. War. Nèka Anwar labân Andre labân Andre. Nèka amèlè dhungan nyonyana. Anèka dhungan nyonyana. Pèkkèr jembhâr bilâ padâ ètangalè pottra naghârâ. Along-polong jhâ' sennengnganna Ida tantona Asmin. Pèkkèr jembhâr dhing padâ ètangalè. Dâlem atè cora' bhungana anèka Linda Malafatin. Putri ta' putus sarap nèko Ratna. Bilâ èton bân Ka Astuki, anèko padâ long-polong. Anèko Mama Lydia, mamana Ahmad. Syuting la, Pak Menteri Madrapang. Bilâ Ka Anwar tanto sowatè, bilâ Andre tantona amè. Misteri Hosani, Latip kalabân Iyun. Edi kalabân Mbak Ana, jhughân Misteri kalabân Mbak Hosani, Latip Mbak Iyun. Ma' ta' dhuli dâpa' ka Lasmin, jârèya, ko. Jârèya Bapak Solihin. Edi Ana, Misdari, Latip. Dika Latip. Bellu' dhuli, Cong. Engko' ghi' narèma anu, tegghu' ghâllu ka teppa'. Kolè'na berhitung. Harto. Arto. Diduka. Arto. Arto. Dina jâ' beddhâ' polè, Cong. Mara. Bo, mara, bâ'na lèbât budi, yâ. Ma' fokus satèya. Nèko Edi ma' labân Ana Fitri. Mistari labân Hosani. Napè polè Wa' Latip labân Iyun. Sanonto mabekkel bulâ, Lè', mabekkel bulâ Fitri. Bârâmma nèko? Mon ta' ètabbhu. Nèserra sè Harto, dâ'-adâ'na dâ' ma' ta' ètabbhu. Buru ètanya'aghi marè, can. Sè kaèl kabekkel bulâ, wa, wa, wa. Bânnè, sè abekkelan katello nèko bulâ bherri' sèttong. Anèka mabekkel bulâ, bulâ. Agrabba ma' pottrana Nagara, sapa sè tao? Katowana ayana Fatin, Linda mamana Fatin. Ta' nyangka bulâ ta' ngèra ayana Fatin. Sanonto ulang taon sè kapèng duwâ'. Nèko pottrina, potri Nagara, sè andi' lambang anèko Garuda, Garuda. Bilâ santosa ayana Fatin, Fatin. Bilâ Edi wa ayana Alin, bilâ Ana mamana Alin, Misteri wa ayana Solihin, Hosani mamana Solihin. èkoca' ayana Fatin Dinda, mamana Fatin, Fatin. Putra Nagara, ulang taon Ka' Arto, ulang taon sè kapèng 22. Bilâ èditantona ana', bilâ misteri tantona Husaini, Husaini. Jhât andi' lambang rowa Garuda. Ulang taon rafa' ka kamardekaan 17 Agustus. Ulang taon sè kapèng duwâ'. Madâteng rukun karya. Èsoting rowa Prima Terbang, terbang. Ser-keseran. Bilâ èdhi' ayana Ali, bilâ ana' mamana Ali, mamana Ali, bilâ misteri rowa Husaini, sè èkoca' Mama Solihin. Bilâ èditantona ana', sè andi' angghep putra negara, putra negara. Wa' misteri Husaini, bilâ Latif tantona Iyun. Rowa Latif wa ayana Rifki. Bilâ Bâ' Iyun èkoca' mamana Rifki. Rowa ka' èditantona ayana Alin, ana' mamana Alin. Bilâ misteri aya Solihin Husaini, Mama Solihin. Bilâ ka' èdhi' nyonya ana', bilâ misteri nyonya Husaini, Latif Bâ' Iyun, malem sanonto èpasennengnga, èpangguwa rukun karya. Ulang taon putra negara. Mon andi' tantona sè kapèng duwâ'. Taon dâteng terma bâdâ'â polè Ka' Santoso. Ulang taon tantona sè kapèng tello', sapa sè tao? Bilâ ka' èdhi' rowa misteri, bilâ Ka' Latif ayana Rifki. Mon anèko misteri, pèssèna èsolor èdhi', napè polè rowa bâdâ Ka' Latif. Nyarè ya bulâ polè. Kalako. Mon ana' tarètan Antona bân Antri rè. Haryono la bân Niar sè. Rowa Eko bân Umayyah. Atto kalabân Atri, Haryono kalabân Niarsik, jhughân Eko Umaniyah.